Шупашкарти 185-мӗш ача садӗнче вара улттӑмӗш ҫул Атте урокӗсем проект пурнӑҫланать. Уйӑхсерен уявсем ирттерме ашшӗсене йыхравлаҫҫӗ. Вӗсем ачасемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ, вӑйӑсем выляҫҫӗ. Унччен ку проект пилотлӑ пулнӑ. Малашне вӑл ытти тӗп хулари ача сачӗсенче те ӗҫлеме пуҫлӗ. Пытарма кирлӗ мар, ҫемьере ачасемпе амӑшӗсем нумайрах вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Садикре те вӗсемпе хӗрарӑм-воспитательсем ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗсем те ачасене ытларах тимлӗх уйӑрччӑр тесе садикре 2014-мӗш ҫулта Атте урокӗсем проект йӗркеленӗ. Ӑна республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнӑ. Уяв умӗн ачасен ашшӗсене пухса тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттересси йӑлара кунта. Ҫакӑ ҫемьери хутшӑнусене ырӑ витӗм кӳрет. Вӗсем ачасем килеҫҫӗ, каяҫҫӗ, йӑла-йӗрке пирӗн юлать. Ачасене питӗ килӗшет хӑйӗн ашшӗ килнишӗн. Ачасем савӑнаҫҫӗ, ачасем килесшӗн садика. Атте килсе тӑрни вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ҫак йӑла-йӗрке малалла тата аталанса пытӑр, нихӑҫан та ан чарӑнтӑр. Ҫулсерен проекта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Ашшӗсем пӗчӗккисем умне тухса хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, ачалӑхри хаваслӑ самантсене аса илчӗҫ. Пурте вӗсене тимлӗ итлерӗҫ. Садике килнӗ арҫынсенчен кашни пӗчӗккисене хӑйне майлӑ илӗртме тӑрӑшрӗ. Пӗри вӗсемпе ӳкерчӗ, пластилинран теттесем турӗ, тепри вылярӗ. И вот так вот совок скорость набирает и взлетает. Ачасемпе ашшӗсен тӗлпулӑвне хальхинче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне халалланӑ. Ҫавна май ҫарпа патриот темипе калаҫусем ирттерчӗҫ. Ашшӗсем пӗчӗккисене мӗншӗн салтака каймаллине ӑнлантарчӗҫ. Чӑн-чӑн хӳтӗлевҫӗн ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Вӑл шутра шахматла выляса тупӑшрӗҫ. Тавҫӑруллӑ ачасем аслисене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерчӗҫ. Теннисла та садике ҫӳрекенсем ӑста вылярӗҫ. Урамра вара хоккей вӑййинче ӑмӑртрӗҫ. Сӑмах май, ашшӗсем ҫак тӗлпулусене ялан хатӗрленсе килеҫҫӗ. Проект шкул ҫулне ҫитменнисемшӗн те, ашшӗсемшӗн те усӑллӑ. Арҫынсем ачан пурнӑҫӗпе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ, пӗчӗккисем вӗсенчен ырӑ тӗслӗх илсе ҫитӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Ирина Ромадова, Екатерина Янгалакова.